Tere tulemast vaatama novembrikuist Kuu TV saadet. Tere kallis vaataja, mina olen Johanna. Ja mina olen Kristoffer. Vaatame, mis leidis aset meie koolis sel kuul. Kas sina tead, kes on Ethan? Muidugi tean. Ta on USA saatkonna kultuuri- ja pressiatašee. Ta käis meil külas 27. novembril. Millest ta rääkis? Saame kohe teada. Do you think that the issues that teenagers and people your age in the US care about are the same or different than Estonia? Because you said culturally it was pretty similar. Yes. I think what I noticed was suicide rates in the US. I know, of course, that depression. Most of my friends in the US, they are taking some kind of antidepressants. So that's a big problem, I guess. Yeah, I mean it could vary by region, but yeah, I think that's an issue that people talk about in the US. 27. novembril külastas meie kooli USA pressi- ja kultuuriatašee Ethan, kes rääkis õpilastele oma tööst saatkonnas, õppimis- ja töövõimalustest Ameerika Ühendriikides ning ka erinevatest õpilasprogrammidest. Ethani külastuskäik ja loeng oli sissejuhatuseks Tartu linna ja maakonna koolide vahelisele mängule. Esimesel novembril külastas 10. klasse proosakirjanik, luuletaja ja laulja Kristiina Ehin. Teine asi, miks see kirjaniku amet on ikkagi keeruline, on see, et ei saa jätta ennast mängust välja. 11. novembril külastas meie kooli Eesti luuletaja, proosakirjanik ja laulja Kristiina Ehin, kes rääkis meie õpilastele enda raamatutest, vastas õpilaste küsimustele ning lõpetas külastuse improviseeritud räpiga telefonidest. Mitu luuletust sina oled pidanud kirjutama? Paar tükki olen ikka pidanud. 23. novembril toimus meie koolis üritus Loojat loojale, kus osalesid meie kooli kõige andekamad ja loovamad õpilased. Vaatame, kui loomingulised on meie kooli õpilased. 23. novembril toimus meie koolis Loojalt loojale üritus, kus said oma loomingut ja mõtteid avaldada kõik vabatahtlikud. Kahekümne 6. novembril tähistatakse Eestis kodanikupäeva. Meie koolis tehti seda 27. novembril, mille raames toimus aulas debatt. Lähme vaatame, kuidas seal läks. Kõigepealt ma küsiksin jällegi siis esindajatelt ja siis saab igaüks ka teist sõna kaasa. Palun, mis te arvate? Kas on üldse vaja, et Eesti rahvas peaks olemas olema? Ma arvan, et Eesti rahvas peaks olemas olema. Miks? No, me oleme küll väike rahvas, aga me oleme ikkagi erilised ja teistmoodi ja on tore ju, kui on maailmas kõik ei ole nagu nii ühesugused ja kõik ei ole nii selline igav üksuline. Selge. 27. novembril tähistati meie koolis kodanikupäeva, millega seoses toimus 3. tunni ajal aulas paneeldiskussioon, kus osalesid kõik 12 klassid. Igast klassist valiti välja üks õpilane, kes tutvustas enda seisukohti laval. Kui hea oled sina inglise keeles? No mitte nii hea, et osaleda üle-euroopalises inglise keele testis. Best in English. 30. novembril toimus meie koolis arvutipõhine inglise keele test Best in English. Vaatame, kui tublid on meie kooli õpilased inglise keeles. Neljapäeval 30. novembril kell 11.15 toimus arvutipõhine üle-euroopaline ingliskeelne test Best in English. Meie koolist osales 82 õpilast. Oli üks põnev kuu. Oli tõesti. Selleks korraks on aga Kuu TV saade läbi. Teiega kohtume aga järgmises saates.